Хәлабзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амш еикәшара». Уажәы ҳҭыжьымҭа алагамҭазы еилаҳкаап излашьақәгылоу анҵамҭақәа ааркьаҿны. Аԥсны раԥхьатәи ахада, аҵарауаҩ ду Владислав Григори-иԥа Арӡынба диижьҭеи 81 шықәса ҵит. Аԥсны Амилаҭтә банк амузеи раԥхьаӡатәи аиубилеи азгәарҭоит, иара хәышықәса раԥхьа иаартын. Аԥсуа револиуционер Нестор Лакоба иҩны амузеи аҿы архивтә қьаадқәа ацифрахь ииаргоит. Иахьа Аԥсны раԥхьатәи ахада, аполитикатәи, аҳәынҭқарратәи усзуҩы, аҵарауаҩ ду Владислав Григори-иԥа Арӡынба диижьҭеи 81 шықәса ҵит. Иқәыԥшу ҳҳәынҭқарра аргылараҿы злагала дуу, уи аԥеиԥш зыԥсҭазаара зегьы азызкыз Владислав Григори-иԥа Арӡынба дыргәаладыршәарц имемориалтә комплекс иаҭааит атәыла анапхгара, аибашьра аветеранцәа, ашкол хәыҷқәа, ауаажәларра рхаҭарнакцәа. Аԥсны аҵеи хьӡырҳәага, ҳаамҭазтәи аԥсуа ҳәынҭқарра ашьаҭаркҩы, Аԥсны ахақәиҭра зыхьӡ адҳәалоу Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба ижәлар дыргәаладыршәоит гәыблыла. Ажәлар иахьа абра, абри аҩыза уаҩԥсы даниз амш аҽны, ара уи мҩаԥыргоижьҭеи, адунеи иԥсахижьҭеи абас ауаа еизоит, ауаа рацәа. Ари аҩыза уаҩԥсы Аԥсны макьана уи ауаа мицкәа, ауаа рацәаны ихьеит Аԥсны, аха ари аҩыза дмаҷуп, хашҭрагь иқәым, наунагӡа ус са сгәы иаанагоит, ус нхоит. Ауаа шааицеиуеит, аиҵбырагьы иахьа аҿар игылоугьы убригьы камыжьӡакәа, ус сгәы иаанагоит иныҟәыргап ҳәа ари аҩыза ус. Ари иҟаиҵаз рацәаӡоуп зынӡа. Ари иҟазҵаз, ирҳәоит нас, Нестор ихаан уи абас иҟаиҵаз рҳәеит, абни иҟаиҵаз, аха ари иҟаиҵаз аҳәара мариоуп, иануҳәо. Аха аҟаҵара даара ицәгьоуп. Ҳаамҭазтәи аԥсуа ҳәынҭқарра аԥҵаҩы Владислав Арӡынба ҳтәыла ахьӡ адунеи иахирҵәеит. Ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа ирылымшеит аԥсуа жәлар раԥхьагыла иполитика аҿаԥҽра. Владислав Григори-иԥа иажәеи иуси ижәлар рхақәиҭра иазкын, уи азы иара илшоз зегь ҟаиҵон. Убарҭқәа зегь изызҳауа абиԥарақәа ирдыруазароуп, еснагь иргәалашәозар ауп. Анцәа ду сиҳәон, ари ныҳәа дууп ҳа ҳзы. Арыцҳара ҳанақәшәоз, ҳаҷкәынцәагьы иҭахын, ҳаргьы аиааира ҳзымгар акәын, аха аԥсаҭа лаша, абри аҩыза аҭыԥ, абри аҩыза амш, аԥшьаҭыԥ, адунеи аҿы ҳәынҭқаррак иамоуп ҳәа са сыҟан. Иԥсаҭа бзиахааит, хашҭра ақәӡам ари адунеихаан, ҳажәлар рҿы наунагӡа ҳгәаҿы иаанхоит. Сара Анцәа дуӡӡа сиҳәоит, изқәа ҭыԥханы, иԥсы ҭынчны, ихы зқәиҵаз, иҵегь ԥхьаҟа ибзиахоит, аҿар бзиа шәыҟоуп, шәнапы иануп. Владислав Арӡынба анышә дахьамадоу аҳаҭгәын ашҟа имҩахыҵит хыԥхьаӡара рацәала атәыла ауааԥсыра, Аԥсны Ахада Бадра Гәынба, уи ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, аԥыза-министр Владимир Делба, Жәлар Реизара адепутатцәа, аиҳабыреи ауаажәларреи рхаҭарнакцәа, ашкол хәыҷқәа. Владислав Арӡынба иҟазшьа, иуаҩышьа, игәымшәареи ифырхаҵареи, ижәлар рызнеишьа, иԥсадгьыл ахь имаз абзиабара ҳәаа амаӡамызт. Аҟазаареи аҟамзаареи, иԥсадгьыли иуаажәлари анҭагыла, иара илшеит ахачҳара ӷәӷәеи ахамеигӡареи раарԥшра ҳәа азгәарҭон игәалашәара аҿаԥхьа ихырхәоз. Владислав имшалоуп иахьа зегьы аԥсуаа иҳамоу, зегь шҳамоу, уи ҳхамышҭроуп, егьа ҟаларгьы, егьа ҵыргьы, абри аҩыза данаҳхашҭ, нас зегь ҳхашҭуеит. аԥсуаа. Хәыҷык, нас, аветеранцәа ҳганахьала, Владислав ихьӡ, уи ҳа ҳаԥсы ҭаны иаҳхаҳаршҭӡом, аха ҳа иаҳҭахуп ҳа ҳнеҩсангьы Аԥсны аанаҵ абри иҩызцәа рыхьӡ аазароуп, избанзар убри аҟара иџьабаа дууп, абри игәра ҳамгазҭгьы, иажәақәа ҳарзымӡырҩызҭгьы, иахьа иҳамоу ҳамаӡамызт, избанзар Владислав аӡәны ихала дангылаз, усҟан ицәгьан нас, ишԥасҳәари, алхра Владислав ицныҟәатәу или ҽакала ицныҟәатәу, аха ҳаргьы игәра ҳгеит, иаргьы ҳагәра игеит азыҳәан ауп Аԥсны иахьа ахьыԥшымра замоу. Агәра згоит, есымша абас ишаанхо, иахьа ишоу еиԥш. Ихьӡ камшәааит. Владислав аҳәара, нас, ашықәса ҵит аамышьҭахьгьы имариаӡам, избанзар иараӡаны ихәыцны уцәажәалароуп. Иара илагала иахьатәи аԥсҭазаараҿы Аԥсны ажәлар, Аԥсны жәлар, Аԥсны милаҭ алахьынҵаҿы ари иузеиҭымҳәо убасҟак аҵак дуӡӡа амоуп. Владислав дҳамамызҭгьы, аибашьра абжьы аҷкәынцәа, ауаԥса аҷкәынцәа абра иахьа ашьапылампылтә атурнир мҩаԥысуеит иара ихьӡала. Есышықәса 16-тәи атурнир Уаԥстәылантәи иааит, иара асҳәан абри август 14 рзы аӷа данҳақәла, ахацәа абџьар шьҭырԥааит, ирҿагылеит. Аха Владислав дҳамамызҭгьы, аиааира ҳауӡомызт. Уи са сгәаанагароуп, схатә гәаанагароуп. Анцәа ҳамҭас дҳаиҭеит. Убри пату ақәҵатәуп, зегьы реиҳа иара дҳамаӡам иахьа, аха дҳалагылоуп агәҭаҵәҟьа, избанзар абри аԥсабара Аԥсны ахьӡ ахьынӡаҟоу, Владислав ихьӡгьы ыҟоуп, аԥсы ҭоуп, аҿар, аимадара аҿар рахь, ари аҿар ирдыруазароуп, ирхамышҭыроуп, абри рыхьӡ рыжәлар шырдыруа еиԥш, рымшира шырдыруа еиԥш, абас ирдыруазароуп иахьатәи амш, иахьатәи ахаҵа иҭоурых. Зыжәлар рхьаа зхьааз, аамҭа уадаҩқәа ианырҭагыла реидкылара зылшаз, зыбжьы ҿацаӡа зыжәлар ирылыҩуаз, аԥсуа жәлар ргәыӷрақәа здырҳәалоз аполитик ҟәыӷа иарбан усзаалак ишәаны-изаны дазнеиуан. Иахьаҭахыз дыџьбаран, ианаҭахыз дгәышьҭыхган. Сара агәра шәсыргоит, агәра шәсыргоит, уи акәашара ҳара ишаҳәо. Аҟәагьы ҳгоит, ҳара Аԥсны зегьы иҭарцәоит, урҭ идәықәаҳамҵар уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам. Уи ҳара иҟаҳҵоит. Уи иахәҭоу ҳара иаҳдыруеит, уи иахәҭоугьы ҳаԥшаауеит, иҳаԥшаахьеит. Ара ибзианы ҳҽеибаҳтәуеит, уи азҵаара ҳара иҳаӡбоит. Ҭырқәтәыла данцазгьы, аԥсуаа ианеиқәшәозгьы, икәашашьа жәбахьеит, ԥсуала ишьапы иҵакны имыршәкәа, шәахәҭоу ала абас аамысҭашәала ус икәашоз уаҩ иакәын, уахьгьы дурхаргьы, асгьы дурхаргьы. Аха уи ивалар иуӡомызт уи. Уи ивалар ҳәа зысҳәо, абри иҳәынҭқар ахьӡала даҽакала иацәажәо далагар, наҟ иҟоу иага 30 миллион, шә-миллионк иаазаргьы, иара иҵегь дреиҳазшәа абас акәын дшааз иара. Уи ауп ҳа иара иакәмызҭгьы, ҳара ҳҟалаӡомызт иахьа, абас сҳәар сҭахуп, иагьиашан сгәаанагарагьы ус ауп шыҟоу, са сизыразуп, аԥсуаа зегьы убас ауп сизҳәо, ирҳәо. Егьа аамҭа царгьы, акыр абиԥарақәа рҽырыԥсахыргьы, Аԥсны ахақәиҭра азаазгаз Владислав Григори-иԥа Арӡынба ихьӡ кашәара ақәӡамкәа иаанхоит. Алхас Ԥсардиа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы азихьчаратә усбарҭақәа ашәҟәы иҭаргалахьеит арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршаразы 1350 цәгьоурақәа. Атәыла ахада Бадра Гәынба азакәан шьаҭада арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара аҿагыларазы ахеилак аилатәара мҩаԥигеит. Бадра Гәынба иҳәеит, ҳара ишаҳуалу иаахтны анаркоманиа апроблема шыҟоу аҳәара, ари адемографиеи ауаажәларратә гәабзиареи аекономикеи амилаҭ шәарҭадареи рҿаԥхьа зҵаара хаданы ишықәгылоу, Убри аҟнытә азинхьчаратә усбарҭақәа русура рӷәӷәатәуп ҳәа азгәеиҭеит атәыла ахада. Иара убасгьы Бадра Гәынба иҳәеит аус шрыдулатәу арҵаратәи апрофилактикатәи программақәа. Уи ишадыԥхьалатәу арҵаҩцәа, аҳақьымцәа, ауаажәлар рхаҭарнакцәа, аинформациатә массатә хархәагақәа. Мы приступили к формированию новой государственной политики в сфере противодействия незаконному обороту наркотиков и лечения наркозависимости. Её ключевая цель — защита населения, прежде всего молодёжи, от вовлечения в наркопотребление и связанную с ним преступную деятельность. Эта работа должна вестись сообща и по нескольким направлениям. Первое. Усиление правоохранительной деятельности и межведомственного взаимодействия. Необходимо укреплять координацию между МВД, Министерством здравоохранения, таможенными органами, прокуратурой и судебной системой. Особое значение имеет развитие взаимодействия с российскими коллегами в части оперативного обмена информацией и пресечения каналов поставок наркотиков. Второе. Совершенствование законодательства. Мы должны ужесточить контроль за оборотом сильнодействующих и психотропных препаратов, исключить бесконтрольный отпуск лекарственных средств, усилить ответственность за нарушения в этой сфере. Третье направление — профилактика и реабилитация. Если мы хотим добиться реальных результатов, начать нужно со школы, семьи, университета. Формирование устойчивого иммунитета к наркотикам — это вопрос воспитания, просвещения и ответственности в целом всего общества. Аԥсны Амилаҭ Банк амузеи раԥхьаӡатәи аиубилеи азгәарҭоит, иара хәышықәса раԥхьа иаартын. Уи ахҭыс ихьӡ адҳәалан Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба. Уажәы Амилаҭ музеи аиубилеи инадҳәаланы иҭыжьын агәаларшәагатә експозициа ҿыцқәа. Урҭ авторс дрымоуп Аԥсны жәлар рсахьаҭыхҩы Баҭал Џьапуа. Лаҵарамза 14 рзы Аԥсны Амилаҭтә банк амузеи еиҿыркаажьҭеи хәышықәса ахыҵра азгәарҭоит. Амузеи аколлекциа даара ибеиоуп, араҟа ицәыргоуп аԥсуаа рҭоурыхи ркультуреи, егьырҭ аҳәынҭқаррақәеи дареи реимадара аазырԥшуа ижәытәӡоу амонетақәеи абанкнотақәеи. Иара убасгьы амонетақәа рҭыжьразы амаруга. Хықәкыла амузеи хәышықәса ахыҵра аҳаҭыр азын еиҿкааз ацәыргақәҵахь инаган аԥсарқәа рескизқәа, иара убасгьы агәалашәаратә монетақәеи абанкнотақәеи. Урҭ авторс дрымоуп Аԥсны жәлар рсахьаҭыхҩы Баҭал Џьапуа. Амузеи акәша-мыкәша имҩаԥысо аусмҩаԥгатәқәа рацәоуп, иаҳҳәап, аколлекционерцәа рхеилак аброуп иахьыҟоу. Нас ари амузеи даара аԥышәа ду рымоуп аҭҵаарадырратә проектқәеи аиԥыларақәеи рымҩаԥгаразы. Иара усгьы иахьа, иаҳҳәап, ҳақалақь иаҭаауа асасцәа даара интерес рымоуп ари амузеи. Сгәы иаанагоит, амузеиқәа ҳара ҳақалақь аҿы ирацәаӡам, аха доусы хықәкык рымоуп. Убри аҟнытә ари амузеигьы ҳара ҳҭоурых азы иуднагало, иузаанартуа аинформациа даара ирацәоуп. Убри аҟнытә сгәы иаанагоит, иааиуа ашықәсқәа рзы еиҳагьы ирылшап ҳәа. Амузеи раԥхьаӡа акәны ашәқәа аартын лаҵарамза 14 2021 ашықәсазы, Аԥсны Амилаҭтә банк ахантәаҩы Беслан Бараҭелиа иаԥшьгарала. Амузеи аиубилеи иадҳәаланы ицәыргақәҵан Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа, урҭ реиҳараҩык русумҭақәа шьаҭас иаиуит агәалашәаратә банкнотақәеи аԥсарқәеи рдизаин. Хәышықәса инҭагӡаны амузеи иаҭаахьеит 3000-н иреиҳаны асасцәа. Урҭ рҟынтә имаҷӡам Аԥсны анҭыҵтәи аԥсшьаҩцәагьы. Нахьхьынтә иаауа абра, абри еиԥш амузеи анырбалак, иҳамоуп аҳәынҭқарратә музеи, иҳамоуп амузеи, Дырмит Гәлиа изку даҽа музеиқәак, иҳамоуп Пицундақәа, Пицунда музеи ҳамоуп. Аха абри амузеи цәгьала иацхраауеит ҳара ҳҭоурых азыҳәан, ҳара ҳаԥшра азыҳәан. Иарбанзаалак аҳәынҭқарра ауаҩ иеиԥш аԥшра амоуп, ахаҿсахьа амоуп. Ҳаргьы ҳаҿсахьа азыҳәан абри еиԥш амузеи цәгьала ихәарҭоуп. Амилаҭтә банк амузеи Аԥсны ҳаамҭазтәи аҭоурых азы аҵакы рацәоуп. Араҟа еизгоу аекспозициақәа иаадырԥшуеит ҳтәыла аҭоурых. Амузеи аусзуҩцәа иазгәарҭоит ҳаԥхьаҟа аекспозициа ҿыцқәа ишрыцло, амузеи аҭоурых аҿы адаҟьа ҿыцқәа шыҟало. Дамеи Акшба, Ирина Арышԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа револиуционер, аҳәынҭқарратә усзуҩы, Жәлар реилазаара акомиссарцәа реидгыла раԥхьатәи ахантәаҩыс иҟаз Нестор Лакоба иҩны амузеи аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хыркәшоуп. Ахыбра ауадақәа зегьы ҳаамҭа иақәшәо ирҿыцуп. Амузеи аартра азгәаҭоуп ҳазну ашықәс азы ҭагалан анҵәамҭаз. Уажәазы архивтә қьаадқәа аелектронтә шәҟәы ахьы аиагара иаҿуп. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аханатә Нестор Лакоба дахьынхоз аҩны ргылан 1912 шықәсазы. 1982 шықәсазы Аԥснытәи акоммунисттә партиа иаднакылаз ақәҵарала, Лакоба дахьынхоз аҩны музеины иҟаҵан. Аԥсны аибашьра ианалага амузеи иҩназ архивтә експонатқәа рдәылгара рылдыршеит аусзуҩцәа. Еиқәдырхаз маҷым, иахьатәи аамҭазы урҭ маҷ-маҷ реидкылара иаҿуп. Ааԥхьара ҟасҵахьан аҭаацәа рҟны, џьара акыр абри аамҭа иадҳәало адокументқәа, Нестор иҭаацәа роума, мамзаргьы аус ицызуаз роума, ирыдҳәаланы, џьара акыр ҟәырҷахақәак нханы иҟазар, иаҳзааргартә еиԥш, иахьагьы аҳәара ҟасҵоит убри аҩыза. Аибашьра иацәынханы иаҳзынхаз иара Нестор иархив хаҭоуп, иара рацәаӡам, иаҳцәыӡызгьы маҷӡам, аха убри иҳамоу ҳхы иархәаны ҳаҿуп. Ацхыраара ҳарҭоит Урыстәыла акультура министрра адҵа иҟанаҵаз ала, аибашьра ҟалаанӡа уи ареволиуциа амузеи акәын. Убарҭ ацхыраара ду ҳарҭоит, Урыстәыла архивқәа рҟны имаҷымкәаны ирыԥшаахьеит амаҭәарқәа, иҳахәаша, абра иҳадыргалаша. Нестор Лакоба имузеи ахыбра ауадақәа зегьы иахьатәи ҳаамҭа иақәшәо ирҿыцуп. Актәи аихагылаҿы аусзуҩцәа руадақәа иҿкаахоит, уи адагьы уаҟа аиԥыларақәа мҩаԥыргалоит. Аҩбатәи аихагылаҿы ауп еиҳарак аекспозициақәа ахьӡыргахо. Амузеи шьақәгылазаауеит 20-тәи шәышықәса инаркны Аԥсны знысыз аҭоурых зныԥшуа аекспонатқәа рыла. Уи зегьы алыршахоит Аԥсни Урыстәылеи русеицура иалҵшәаны. Иара Нестор иархивҵәҟьа ахаҭа Гувер институт ҳәа изышьҭоу убрахь иабхәында ихәыҷқәа, нас аибашьра ашьҭахь убрахь ахәыҵхны ирҭеит ҳәоуп ишаҳдыруа, уаҟа иҟоуп, аиашазы, уажәшьҭа акыр ҭаҳгарц ҳҭахызар, иаҭахуп ахә шәаны, иалкааны, амала уахь ирымоу зегьы абас 95% рҟынӡа иҭаҩны иҳамоуп уахь аматериалқәа, уи Станислав Зосим-иԥа иаҳзаанижьыз ауп. Амузеи аартра аус адагьы, ари ахыбра аусзуҩцәеи Аԥсны акультура аминистрра ахаҭарнакцәеи еивагыланы амузеи еиқәнархахьаз аҭоурыхтә қьаадқәа аелектронтә шәҟәахьы рҭагаларазы апроцесс хацдыркит. Уажәнатә абжеиҳан ҭаргалахьеит. Аҳәынҭқарра иахьазын акультура министрра Аԥсны Ахада идҵала абарҭ ҳавагыланы адҵа ҳарҭеит, иахьынӡаҳалшо, насгьы ацхыраара ҳауртә еиԥш, абас Урыстәыла акультура министрра дареи аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит, ҳаргьы иахьатәи Урыстәыла аҭоурых амузеи ҳабжьара аиқәшаҳаҭра ҳабжьаҳҵеит, абас ишҳацхраауа ала. Нестор Лакоба иҩны амузеи аартра азгәаҭоуп ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа. Нала Чхинџьериаԥҳа, Ахра Миҷба, Аԥсуа телехәаԥшра. Иван Кортуа ихьӡ зху жәлар рырҿиара ацентр аҿы имҩаԥысуеит асахьаҭыхҩы Елена Волкова лцәыргақәҵа. Лара Аԥсны анҭыҵ ииз сахьаҭыхҩуп. Аамҭала дынхон Урыстәыла. 2017 шықәса рзы лҭаацәа лыманы нхара ҳәа Аԥсныҟа диасуеит. Ари раԥхьатәи хаҭалатәи автор лцәыргақәҵоуп. Елена лусумҭақәа ухырхыртә ишыҟоугьы, дпрофессионалтә сахьаҭыхыҩны лхы лыԥхьаӡом. Ацәыргақәҵа мҩаԥыслоит фымш рыҩныҵҟа, уи ахәаԥшразы агәаҳәара змоу зегьы имҩахыҵырц алшара рымоуп. Еиуеиԥшым аҵараиурҭақәа дрылгахьеит Москва, МГУ, ус азеиԥш ҵара ду лымоуп, аха хаҭала уажәы асахьаҭыхратә академиа ҳәагьы ус далгангьы дыҟаӡам. Ҳара избан абас иҟоу ауаҩы ҳажәҩахыр лыҵаҳаргылаз? Жәлар рырҿиара ацентр иара ахықәкқәа иреиуоуп. абзиабаҩцәа, зхазы, згәазы, зыԥсазы асахьа ҭызхуа, икәашо урҭ уажәы апрофессионалцәа ирываҟәыло, мамзаргьы урҭ ҳаршанхап ҳәа акәӡам. Рхы ԥыршәар рҭахуп. Абри раԥхьатәи акәны хаҭалатәи лцәыргақәҵоуп. Дызусҭазаалакгьы, милаҭ еилымхӡакәа, доурысума, дыԥсуама, дшәымахьума, иааиуа ҳара зегьы рзыҳәан ҳашә аартуп, хҭыс бзиоуп ҳәа сыԥхьаӡоит Аҟәатәи Аԥснытәи аԥсҭазаараҿы. Аԥсуа-абаза жәлар рлитературеи рбызшәеи рфестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет аҟны аԥхьаҩцәа реицлабра мҩаԥысит. Уи рхы аладырхәит 10-тәи 10-тәи аклассқәа рҵаҩцәеи аҳәынҭқарратә университет астудентцәеи. Аицлабраҿы иреиӷьны ажәеинраалақәа ирыԥхьаз ԥшьҩык анаҩс Ҟарачы-Черкесск имҩаԥгахо аҵыхәтәантәи аетап рхы аладырхәуеит. Шәахәаԥш анҵамҭа. Сыҷкәын иоуп, дсааӡеит снапала, дад, Аԥсны ԥшӡа агәаны, сшәылаҟәаахәҭуам сара сшьала, дысҭиуеит имарианы. Аԥсуа-абаза жәлар рлитературеи рбызшәеи рфестиваль иазкны Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет аҟны аԥхьаҩцәа реицлабра мҩаԥысит. Хықәкысгьы иаман хыҵи-аахыҵи абиԥарақәа реибадырра-реинырра. Ахра Анқәаб инаҵшьны иазгәеиҭеит аибабара шакәу гәыбылрас иҟоу, уи анакәха, шаҟа лассы-лассы аҿар еиҭанеиааиуа апату еиқәҵара рыбжьалоит. Аусмҩаԥгатә сынтәа акәӡам ианалагаз, иара имҩаԥысуеижьҭеи 7-8 шықәса иреиҳауп. Есышықәса ҳа ҳҟнытәи, ауниверситет аҿынтәи, иара убас ҳраионқәа рҟнытәи еиҳабыратә классқәа рҿы аҵара зҵо аҵаҩцәагьы, астудентцәагьы еисҭагалан Ҟарачы-Черкесск, Черкесск ақалақь аҟны ахыркәшаратә, иара аусмҩаԥгатә ашықәс ианалаго инаркны иалагоит, араҟа ишымҩаԥысуа еиԥш, уаҟагьы мҩаԥысуеит. Аусмҩаԥгатә рхы аладырхәит ҳреспублика ф-раионк рҟынтәи аиҳабыратә аклассқәа рҵаҩцәа, аҳәынҭқарратә университет астудентцәа. Раԥхьа алахәцәа ажәеинраалақәа рыԥхьаразы араионтә еицлабраҿы рҟазара аадырԥшит. Анаҩс ареспублика аҩаӡараҿы иқәгылеит. Иреиӷьқәаз ироуит алшара ауниверситет аҿы рҩымҭақәа ирыԥхьарц. Ари аетап зхы алазырхәыз зегьы аршаҳаҭгатә шәҟәқәа ранашьан, аиааира згаз аҩаӡара шьақәзырӷәӷәо адипломқәа. Ҳара бзиа иаабоит ахәыҷы даныхәыҷу инаркны ажәеинраала иаԥхьо, мамзар иҩуа, абри зегьы агәаҭарақәа ыҟоуп, ижәдыруазааит, баша иахьа ҳааит ҳәа шәгәы иаанамгааит, абри асиа зегьы нхоит ауниверситет аҟны. Анаҩс аҭаларақәа раан ҳа ҳфакультет алшәхуазар, аԥсуа бызшәеи алитературеи, мамзаргьы ажурналистикоума, ҳаԥхьа иргыланы ҳа ҳзызхәыцуа, ҳазхәаԥшуа абри алахәрақәа иҟашәҵо ауп. Иалкаатәуп Аԥснытәи Ҟарачы-Черкессҟа инеиуа ахәыҷқәа аԥсышәала еиԥш, абаза бызшәалагьы рҩымҭақәа ишрыԥхьо. Иара убасгьы аицлабраҿы Миха Лакрба иновелла «Ацыԥҵәаха» иаԥхьеит. Иакәым ҳабжьамлароуп уареи сареи. Назиа иахьарнахыс сара дсаҳәшьоуп. Дыцқьоуп. Абарҭ ажәақәа ҳәаны инапы дҩахан, абри снацәкьыс ала сылкьысит, абригь ҳабжьамзааит, иҳәан, ашырҳәа иаҭԥааны иҟамала инацәкьыс аахиӷәыцәааит. Ихадазар ҟалап аԥхьаҩ иҟазшьа ианаланы ажәеинраала аналихуа. Еиҳарак ибзиа ибаны апоет иҩымҭақәа агәаҳәара изцәырнагоит. Избан акәзар, абас еиԥш иҟоу ацәаҳәақәа рҿы иҷыдоу аимадара ыҟоуп. Уи аемоциа ҳараки ацәанырра ҵаули раарԥшразы алшара ҟанаҵоит. Сымш боума сзыргәаҭеиуа, мамзар аҽаӡәума? Бара бакәзар игәаранҵәаз, исҳәо аабырҳа, аԥсҭазаараҿ ҳаимеилацәаз сыхаара ҭыԥҳа. Иахьатәи ахҭыс мчыбжьык аҟара сҽазыҟасҵон, саҿахар ҳәа егьсшәаны ишәҭахызар, аха ицеит ибзианы. Афестиваль аԥсуа-абаза жәлар рконгресс хада Муса Екзеков инапхгарала иаԥҵоу проектуп. Иааиуа ашықәсқәа рзы ауниверситет астудентцәа рыдагьы, аицлабраҿы иааиуа ашкол хәыҷқәагьы Ҟарачы-Черкессҟа ргара ргәы иҭоуп. Ирена Багаҭлиаԥҳа, Заур Лиев, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥхын аламҭалазы захьӡу ацәыргақәҵа аатуеит Аҟәа лаҵарамза 15 рзы. Аиҳараӡак ацәыргақәҵаҿы еизгоуп еицырдыруа аԥсуа асовет сахьаҭыхҩцәа Барбара Бубнова, Александр Семенцов, Адгәыр Ӡиӡариа уҳәа русумҭақәа. Ацәыргақәҵа аԥхын нҵәаанӡа иаартызаауеит. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Ахәаша, лаҵара 15 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ақәа леиуеит, адыд мацәыс ҟалоит. Ҽынла 12-17, уахынла 10-15 градус иԥхаррахоит, амшын ӡы аҟәандара 14 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара» хыркәшоуп, ҳаибабоит минуҭқәак рышьҭахь, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.